Ndikulandeni tu program inanso ya Dangalanga pano pa Times. Nthawi imene timakhala tichuza ndi anthu osiyanasiyana kukambirana nkhani zosiyanasiyana zomanga dziko. Nkhani zimene zimakhuza anthu koma mwina asakhala ndi nthawi yoti nkuyankhulapo kupereka maganizo awo. Lero tili kuno ku Mzuzu, makamaka mu mzinda umene wa Mzuzu. Chidwi chathu chili pa nkhani yokhuza mayendedwe, transport. Azioneka kuti pakadali pano chiwerengero cha anthu amene akuyendesa galimoto chikuchuluka. Galimoto zikukhala zochuluka kwambiri zimene zikuchititsa kuti traffic ikhale yothinana kapena yovutirapo muno mu mzinda wa Mzuzu. Ndeni afuna ndiyambe program imeneyi pa ranki ya Geisha, amene pali mmodzi wa anthu amene amayang'anira ranki imene komanso ndi taxi driver. Nterweti? Yes. Timve maganizo awo kuna kuti kodi iwo akuona bwanji vuto lili pati, kapena mwina anthu ayamba kugwira kanga chepe chuma chilipo kapena chogulira galimoto kapena vuto lili pati. Tiyambire penepo choyamba amala kudziweni. Ine dzina langa ndi Alexander Lobi. Chabwino. Ya ndine taxi driver, taxi operator. Especially pa rank ya Geisha. Ya. Business ikuyenda bwanji ya taxi? Tinganena kuti business mwapang'ono yoncho popeza business pena pali ponse yavuta malingana ndi corona pandemic. Tinganena kuti dziko lonse lapansi popeza lakhudzidwa. Ndi choncho omwe mumotolera pang'ono. Tinganena kuti business ikuyenda chachikulu tikupeza chakudya cha tsiku la lero. Chabwino. Ndi makamba nkhani ya congestion. Zioneka kuti mzinda wa Mzuzu ambano kuchuluka galimoto. Nthawi ya palanchi poweruka kapena polowa mtawuni zimavuta kwambiri. Zimene zinanuma zoona ngati oyendesa? Ndizoona di tikatengera town ya Mzuzu panopa ndi mmene ilili kuchokera kusiyanitsa ndi pakale. Mayendedwe mu Mzuzu pakale sanali ovutitsitsa kuti bwanji in terms of congestion, makamaka ngati peak hour, lunch hour ndi zina zotero makhala kuti makiwa akumachuluka ndizoona. Chimene sichitanthauza nene kuti anthu agula magalimoto ambiri mu mzinda wa Mzuzu. Ayi, koma zikungotengera kuti misewu tinayo yochepa. Osati ino pa ground mukupaona bwino? Tikanena kuti pa ground kupaona bwino tikunama, koma chifukwa cha planning ya misewu ya mu Mzuzu ndimene kupangisa kuti mwina ma congestion azichuluka. Osati chifukwa kuti anthu achuluka magalimoto, koma no chifukwa cha mmene ilili misewu yathu ndiyo chepa kwambiri. Chifukwa tikatengera Mzuzu city, msewu umene timaudalira kwambiri ndi M1 yekhayo ndiwo kupita ku Nkhatapewo. Nde mmene ili town ya Mzuzu mmene anayimangira ikuonesa kuti inafunika ndithu at least highway mmene anapangira like wochokera like pa M5 ya uchoka pa High Court kufika pa roundabout Shoprite. At least kanapangidwa extend from roundabout Shoprite to Rusangazi. Yeah, sorry mfuna kukomerene sopono wenda ku Geisha kuti muzenda mbewe. Ndikupitiliza. Chabwino. Kuchoka so pa Shoprite roundabout mpaka na pa Dunduzi road block. At least atati amasukula nkupanga highway congestion icheperatu. Komanso in addition to that, despite highway, Mzuzu city libe ma bypass some location. Unlike ngati meneli Blantyre and Lilongwe. Ukhozodusa nse wakuchilimba kusiya M1. Ukhozodusa ukamachoka like kuzomba, ukhozodusa mulimbi mujo ukhozozungulira nsewono ri ukadusa ntuse watala mayendedwe abwino. Koma to safe munthu amene uchoka kwa Luwinga kupita ku Moyale akwena adusa afune akwena agwise ntchito M1 kuti aende nsewu oti ndi olongoso. Otherwise even in location imo misewu ndiyo ili very poor. Mukalingalira ma bypass amene angakhale strategic mu mzinda muno Mzuzu oti angakhale abwino angachepese congestion mina ndi ati ndi ati? Ndikhozo yambira ngati nsewu umene umalowa pa Luwinga ukatulukira pa technical college, Mzuzu technical college. Ndi nsewu ofunikira kwambiri ifa even anthu ochokera like Tanzania because Mzuzu ndi town yofunikira kwambiri because ikupanga connect ndi border. Yes. Songwe border. Of which magalimoto ambiri a dziko la Malawi amene magula from Japan amalowera nsewu umenewo. Now atati akonza license olowa pa Luwinga kukatulukira pa Mzuzu Technical College umene utalumikize ndi umene akukonza utulukira ku Mzuzu Gava kupita Nkhatabe ndi kuti akupita ku Blantyre. Onse opita ku Blantyre they can use that one. Ndio that risk congestion tachepesa. From there matruck amene amatenga kandi mafuta kandi katundu ochoka ku Tanzania getting into Malawi atati akonza nsewu wa bypass Dunduzu kuzatulukira pa area 4 umene madusa ku Nkhokwe. That congestion as well ikhala yochepa ifa ndoti matruck aja akhala akudusa koma whether we like it or not matruck osakudusa
that's why tukhala ngati ndi congestion yayikulu. Ndero anyamata amataxi nthawi imene azakupasani pato othamanga. At least tikhoza pezi kuti mwina tupangako zinthu mwachangu. Chabwino. Ndithutu. Ndilekezere mmene. Ndichese ndi munthu wankulu so apa. Yes. Inu chipewa chimene ndi mnachitenga kuti? Chipewa chimene chinachitenga ku office. Mmagwira kumeneko? Ayi ndine member wa MCP. Member. Kuli bwanji kuchipani? Kuchipani kuli bwino eti? Kuli bwino. Zikukuyenderani? Zikuyenda. Eti? Koma pa ground pali bwanji nkhani ya mataxi? Nkhani ya mataxi pa ground ndione kuti sizili bwino mmene achulukira magalimoto. Magalimoto achuluka? Magalimoto achuluka kwambiri. Anthu magalimoto mukugula ngati nthochi, Magalimoto akugulidwa osati ngati nthochi ya. Koma kuti basi ni nthawi yake yakwana kuti anthu akhale ndi magalimoto mmene nyengo zimakhalira. Mmene anthu timapangira mafoni nthawi anthu mafoni analosowa pano mafoni sichili ngati chinthuso ya. Ndeni nthawi yakenso ino kuti kutsogoloku aliyense afika kuti azigula galimoto ngati njinga yakapalasa. Chabwino. Ndeni makamba nkhani ya kuchuluka kwa galimoto komanso congestion. Nthawi ya palanchi pa chamapeza kuti mazaza kwambiri mtown kuti munthu uyende ukafike kwa Luwinga kapena ukafike kugesha zimakha zovutirapo. Imuna vuto mukuona kuti lili pati? Vuto lalikulu nkhani yake ndi ya misewu iyi. Chifukwa kunzuzu kunoko misewu ya mmiri ndi ing'ono. Ing'ono kwambiri. Imene ili mtown muno. Even in location kumene. Misewu yake yambiri ndi yafumbi komanso yosakonzedwa bwino. Ndiye chifukwa kuti misewu ndi ing'ono ndi yochepa ndiye timakanganirana. Chitsazo roundabout tili nayo panzuzu pano. Ni roundabout ya ing'ono kwambiri. Ndoti tikamadutsana kuti mwina magalimoto awiri ina ikupita uku ina ikuzungulira. Timasiyana space ya ing'ono kwambiri. Zikusiyana ndi ma roundabout ya zathu akulilonga. Ndepene muoneso truck kubwera uku ndoti chipwirikiti. Ndikuti chipwirikiti ndikuti ndi easy kupanga ngozi. Ena akambapo pano kuti ayi mna njira yabwino ndikukulisa highway. Manga highway ochoka palanda pa court kupita pa Shoprite akanamukulisa mwina aso akafike mwina ku Dunduzu uku akafike ku Lusangazi. Mugwirizana nazo zenezi? Zimezi ndikugwirizana nazo. Chifukwa ngati zitatiza chitika choncho ndikuti mayendedwe azakhala bwino. Komanso mwina atakhala ngati kuti aganizira magalimoto akuluakulu kuti asamayendeso ngati mtown muno ngati matruck. Ataganizira malo ena okoza nsewu ngati mwina jaulili kwa sonda kuja matruck akuluakuluwo azikhala kuti akuyenda kumene koko. Chifukwa amene achasonda amozi amene amapangisa bize kuti queue ichuluke kwambiri famayendedwe magalimoto akuluakulu ndi ang'onoang'ono zimasiyana. Ndiye zitakhala choncho ndikuti mwina mayendedwe a munzuzu muno azakhala ophweka kwambiri. Pachasera chamwati? Flaxon Banda. Mr. Banda. Amene on Mr. Banda nawo sagwirizana nawo ganizo limene lolina kuti kungazakhale kwabwino mwina highway amene ali munzuzu choka pa roundabout pa court makamaka kufika pa roundabout pa Shoprite atamugulisa. Ndeti kupitirapo chesa ndi anthu osiyanasiyana. Mwina kwa amene simunabwereko ku Mzuzu tingopereka chithunzithunzi kuti ngati muchoka ku Lilongwe nsewu olowera mu Mzuzu ndi M1. Kutuluka mu Mzuzu ndi M1. Kulowa mu Mzuzu yola Nkhata Beti ndi M1 amene ndi M5 amene anachoka highway yake inachoka pa court kufika pa Shoprite pa roundabout. Akatero ndi kuti misewu imene imakulowesa munthu mu Mzuzu kapena kutulusa mu Mzuzu mosavuta ndi iwiri imene M5 kapena M1. Ndi anthu akuti iya imene misewu imeneyi ikanakula. Ndi ndikupitirira kuchezaso ndi anthu. Gesha odi. Gesha imeneyi? Ndibise ko pang'ono. Ndibise. Muku memeza anthu kuti abwere. Tumemeza anthu kuti abwere kuti tipange business kuti zitiyendere. Fuka chana kasi corona iyi zinthu sizikuyenda. Sizikuyenda. Zavuta kwambiri. Inonso mmayendesa kapena? Ine ndi driver wa rangi ya Gesha nimayendesa galimoto. Koma ikuyenda business? Pang'ono. Nthawi zina imayenda koma pang'ono. Imene zimakalira. Nkhani ya congestion ino mukutipo chani? Adi yavuta kwambiri congestion. Nkhani ya congestion yavuta kwambiri chifukwa nanga sinsewu ndi ochepa ndikati nsewu aukulise kuti tiziyenda momasuka. Mungati mwina mwayenda patsiku paja mumapita kangati kubwera kupita kangati? Mwina kaforo kakhoza kutheka mwina kaforo.
Katauteka. Koma mwina ina khali congestion ya masuka ako bwezi mwina mukuyenda kambiri. Kambiri. Komanso kosa sopangaso business momasukaso. Eti? Kuthamangaso mwina pafupi. Ena ukamba zoti mwina akana chulusa ma bypass. Eti ati mwina kuti anthu pena samalo entauni muno zimene zimugwirizana nazo tathandiza bypass. Ma bypass road ngati mwina mene ulili sewa kunkhoko kumpano akatumiza kudunduzu. Ya zimenezo nendo zingateze kwambe chifukwa nangasi muno mzuzu eti nsewa imwanu ndo chepa kwambiri ndikuti ikhale bypass zikhoza kutheka chifukwa nangasi ena azizera kuti kudunduzu ndikuti munomo congestion izitani isichepa. Koma mtu kadusa ku bypass ukapeza customer nangasi ukhaona kupanda anthu ndi 50 koza kutheka nangasi mwina ukoza kupeza customer mwina nthawi yokolola ngakhala nthawi mwina yoti ngupasana jambana aya asichamba ni maki ikakhala kuti mwina kuli business bypass business itauteka komanso nangasi komo akaike uko ndikuti kuzoti malima pafupi. Chabwino nde ino apa mwaenda kale kamene simaende apa palikuyenda kumene nangoyamba iyi ndi trip yoyamba. ndi trip yoyamba Koma non tikangana nthawi yathu 12 koloko 12 o'clock simunaende sitinaendi kwa bwana zipita kundalama papa ndikukaika chifukwa kuti nthawi yakanika nangasi 12 o'clock simunaende olo imodzi sinaenda olo imodzi tinauti vuto makastomala akuchepanso kapena bwana nangasi momwe nayankhulira kuti corona zivuta ndiyeti anthu nawonso tikunyamulaso ochepanso ndiyeti kuti anthu abwere tipange business momasuka simumavuta hazovutirapo ayi chabwino tathokoza kwambiri mati zina lichapa Precious Nyirenda Mr. Nyirenda ayi naonga chabwino koma mwina amala akudziweni kayi choyamba ineyo zinanga ndine mwayi nsisiya nde nkhani imene yochuka kwa galimoto pa nthawi ya lunch kapoweruka anthu kapena palowa mtawuni inu vuto muliona pati anthu muli mchuma kapena muli galimoto zochuluka kapena mwina misewu imene yachepa. Of course ndinganene kuti magalimoto ndi ochuluka eti magalimoto ndi ochuluka mataxi achuka kwambiri mataxi achuka kwambiri business yalowa pasi business ikuyenda apa mukuyelekeza ndi nthawi imene munayamba ndi pano pato magalimoto achuluka kwambiri munamba li business of course nayamba 2020 aha nde muchaka chimene chimona anthu ambiri akugula mataxi munayambira ranke yake yagesha tinayambira pompano tinali apo nthawi imene mukukhala mbali naye pano nakusamusani muli mbali naye panopo tili panopo nde kunoko mukuona kuba koma kunoko at least kakhala chakumazulo kweti kunoko at least zikuyendako koma ndo anthu ena amati ayi mwina amataxi amene amabweretsa congestion kwambiri pamalo nangasi mene mmayima apa ndoti mmatulukira pomwepa apa just mwina 100 meters ku roundabout apo mwina congestion nkanayi machulukanso kwambiri nzoona zimenezi of course tinganene kuti ziko zakutheka koma kuti vuto lambiri makhala kuti kuchepa kwa nsewu nsewu yathu munomo ndi yaying'ono kwambiri kuti chofunikira kuti chichitike ndi chati mafunika nsewu ayipange squeeze ikhale yokulirapo kwambiri misewu imene muganiza kuti atayikulisa ingathandize kuchepesa chiwerengero cha galimoto zimene zimayenda ni misewu monga izi monga mmene ulili uwu wetu uzikhala ngati upita uku wankhata be umene ulile mwaniwu ngati highway upita uku ukuliseso ukuliseso choka pano mwina chakudunduzu ukathire chapa dunduzu choka sapo ukathire road block yakuti yakutusangazo ndiri potele kuti zathandiza kwambiri ziko zakuthandiza fuka kuti anthu oyenda pasi anjinga amagalimoto neti kukhanga tutani tukanganirana nsewu fo ena sawana kuti koma mwina anjingawa bwanji asamayende mtawuni ino magalimoto amene amaona bwanji kuti anthu asamayende mtawuni makamaka anjinga nangasamati anjinga asinamene amapangisa kwambiri kuti munsewu muzizaza mukhale congestion vuto timakhala kuti anthu ife tonse timafuna chani timafuna ndalama tonse tifuna makastoma omwewo tifuna makastoma omwewo nesi munthu siungamukaniza umakhala kuti ufuro wake nditi tingatani pamene tsopano tiaphunzitse kayendedwe katsopano kapena tipange bwanji poti misewu ndiyokangana apa ndi angotiganiza kuti msewu ukhale squeeze ukhale msewu waukulu ayi chabwino ndithu tathokoza kwambiri zikomo kwambiri ndithu
Tikupitirira ndi programu yathu ya Dangalanga pano pa Times. Nthawi imene timakhala ndi anthu osiyanasiyana akukambirana ma issues osiyanasiyana amene akuchitika mdziko mwathu muno. Lero tikukamba nkhani ya congestion imene ikuoneka kuti panopa yamba kutenga malo mu mzinda wa Mzuzu. Tikucheza ndi anthu amene amapanga ma business makamaka oyendesa muno mu mzinda wa Mzuzu. Ndere apa ndilinso ndi Mr. Juma. Mwati Mr. Juma? Mr. Rodney Juma. Chabwino. Iwo akunena kuti amakhala pa ranki iyi ndi taxi driver. Komano zimatha kutheka tsiku linake mwina galimoto alibe, mwina galimoto lipena pake nangasi galimoto ndi za anthu soyena. Ndi mwina galimoto igwiritsidwa ntchito pena pake ndi sangangokhala ku nyumba. Amenabe abwere ntawuni apeze bela nchere la tsiku limene lolo. Ndakakhala pano amatani kodi akuti amalemba register. Simwatero eti? Namba kuti galimoto iyi number 1 iyi number 2 number 3. Ndandanda kuti pasakhale chipwirikiti. Pamalo pamafunika order. Ndi amene amapanga za order ndi ndiyena mwa inu ngati inu ndizoona. Mamba kamina maitsekula tsiku nthawi zanji ranking kuti number 1 lero wabwera filiko kapena 4 mayamba nthawi zanji lani mtown amene wabwera chifukwa nthawi imene anthu akubwera mtown muno imayambira chamma half 5 ndi nthawi imene business yatani yasekuka amene yasekuka ndi nthawi kuti ukatenga anthu ndithu ndi amalipira so kenakake kapena mango alemba basi kuti ponkhala order kalemba amalipira kenakake 100 kwa imaoneka yochepa kena kono magamu 10 sina zinthu zimakhala magamu amaenda changu ndoti pa magamu 10 1000 20 pofika mazulo ndoti 5000 ndoti anthu kamene alibe magalimoto acha agawana anthu awiri atatu ndikuti panepo pali kenakake sangakone ninjala iya. So mene palili palanki matabeta khapa pali anthu angati amene alibe galimoto amene akupanga za list imene tingoyerekeza pasiku la lero alipo 4 mulipo anthu 4 ndi kuti ino ntchito yanu ndikulemba galimoto yonse imene yabwera akabwera munthu amene akupeze mothandizana iya mumaziwa kuna osati akupezeni mumaziwa kuti iyo yabwera pano mangolemba noko iyo lembani sinangazima endera step by step ndithu nasananyamuke munthu uja kwena ku percent 100 tena ndizoziwikiratu munapanga malamulo amene siuzo kuti sozoti uchita kumukumbusaso iwo asakira kukumbusa kuti ndilembeni wene no mulembe mu nthawi yake ndithu zikatero akapereka wautali kugesha madzulo chakwada business matseka mmawonkesa ndalama zakuti ayi gawana palista pakonesa kuti ali magamuto 30 ndamene abwera pa pokana chinyengo olemba amakhala wina olandira ndalama wina ndikuti 3000 imene mwena muigawana ndikuti mpaka na siku limene muzapeze ndalama uje galimoto ndiyeno ukapeza galimoto nawe so umaziwa so kuti anzanga amene sali pa ulova ndikakhala pa ulova awaso amapanga motere zimayenda choncho muti mmadziwana bwino tiyende tosena nzakwa ndichinkana malanga mungaona magamoto angozazana koma pali pose pali malire kuti iyi ranki ya kesha iyo ranki ya chakudya zimayenda choncho timakamba nkhaniso pano ya congestion yes kuti mene zikuonekera pano pa Mzuzu muno galimoto ndi zachuluka koma tifunza kuti zachuluka galimoto zokapena ndi imene yachepa ndi misewu koma tiyankhule kuwiri tauni yathu ikukula kumene ndi amene anapanga planning ya ya city inoyo ankangoganiza za nthawi imeneyo kuli magamoto follow sanaganizire kuti nthawi ina yake tauni izakula anthu pa ground asapaona bwino ndimene mukuoneramo ndino apa patinganena kuti misewu iyi tinene chilungamo misewu iyi ndiyo chepa ndiye ing'ono chifukwa inangopanikizika mtawuni momwe muno ngakang'ono kwambiri sana tingana kuti city isana ipase freedom ya misewu yoti misewu ina utozungulira kwina misewu ina utokumana ngoyika misewu yake ndiyo momwe yakale yes ndiyo kuti chimene chikufunikira choti misewu yo ichuluke noti misewu choyambirira ikulisidwa imene ilipo ikaye ndingati kuti boma monga mmene munamvera budget imene anena kuti msite muno ayipasa mabiliyoni angapo kuti akonza misewu ngetiye ntidikire boma linatilonjeza linasimikiza budget tinapanga follow tikupanga be follow kuti zichitika mazisatira kwambiri zimene zandithu inde ndipo ndiye ndimazisatira kwambiri so ndalama zanu inuyo ndipo ndi misonkho yathu komanso tinenenso chonchi amenenso tinapasa misonkho timadaliraso osati kungowapasa misonkho chabe pofika na kupereka misonkho ndiye kuti timadaliraso ndipo anthu amene onso timakonda monga a president mmodzi mwa iwo amene ndimakonda kwambiri ndipo ine ndili mtawuni munomo muno chifukwa chachakwe muthandazo lija
achakwera nandipasa ndalama ndikupanga business anthu ena akakudya chifukwa cha achakwera anakupasa ndalama inu ineyo 500,000 anakupasa ngati ndani ngati ngongole ngongole ngongoleyo popanda ngongole kale sinaliko ngati kale sinaliko kama mwina ndinu tineno kadedi wakuchipani ku kadedi wakuchipani munthu wamba ndiko anthu amanena kuti ineyo ndine wachiyawo koma anthu amanena kuti iwe umakonda achakwera chifukwa chani fundo zawo ane fundo zabwino ndipo ine ndikusimikizirani pano kuti achakwera mpaka 2025 chimene anapromesa azakwanisa ndino 500 mapangira chani mtsogolo ndili ndi business so inaso msasana mizire mawa achakwera kuti achakwera sana ndithandize ndikuchita so business inaso iyo ni ngongole tusiya ulere achakwera sapereka cha ulere amati work hard kuti nzoona zimezi yes ndemkatakata uko aposo zatakata ndiye moyo kwenda paniko osati background sipali bwino pamene iwe sukuchita kanthu timabwera 5 koloko panga ichi yes chabwino mwakamba mfundo ziwiri ndathokoza kwambiri chifukwa cha nthawi yanu zikomo kwambiri munthu wankulu mukumvesera chani baba kapena mmakonda kumvesera wireless yanji ndimakonda kumvesera times mwina program imakusangasa ndiya pa times basi mungena mukafasa kuti koma ndichune ku times leroli nkhani za masewero basi denja mamsala left wing ino msala Mr. Kachinziri Pilana Kachinziri masaraso ena wayi koma zoti denja ndamene mamsala kwambiri amanena kuti mpira amanena mpira amandisangalasa masapura chani inu ngasapura Bulesi usata Wanderers banje simnaione Wanderers wanoma ndemwe makusanaye kompano ndamene makusanaye amene nene wanoma ine ndwa Bulesi maule maule kulizo utha banje wanopa mabale pano pali kunja ali kujeni ku Tanzania kuma Super League zikutheka Super League zikutheka sina ngati baje patop mene bajabu basi pana ngati bachiongolero lero alibezoyitira mwina palibesa ngati yose simukutekeseka alibesa meti kumuona kuti mwina amati pasa pichipichu ndaje koma siuva muliona muno bwino mafana zoti sangati gunde basi unaje patapito lero ndone magama mene asala basena tisingukwapula nuku nyomusakaike munthu wakulu chabu tikambe nkhani ili pano tiona uli ntawano mathu muno mwamba kuzadza kwambiri galimoto zichuluka anjengaso ndali paliponse ndeti makamba kuti kodi anthu mwina apeza ndalama akutha kugula magalimoto ochuluka chotere kapena mwina mvuto ni misewu inu mtawuni mumabwerabwera mavuto amene mukuona bwanji vuto lipati tisanene zoti vuto ndi misewu yayo koma vuto magalimoto anthu ungoti pano pandalama nazo ndiyenzo kuti akugula anthu magalimoto ndithu nde kuti vuto likhali kupitirira nangisandu galimoto ndakugula titani tsopano kuti pasamache okhala congestion yotero munthu toka ntawuno pita kwa Luwinga mache okhala 30 minutes usanafike titani penepo mwina muona kwanga aposo nkhani kofunika ndi misewu misewu ndiyochepa ndi atawonjezako misewuyo fa misewuyo zokuti ndalama zimakhala za anthu pamodzi ndi maboma yayi imakhala misonkho ya ife ndiyenzo kuti misewuyo zoti ndiyofunika kwambiri kuti magalimoto imapeza zokuti kiu umene yachani magalimoto chonchi pesa zoti magalimoto sara sakuyenda yayi ndiyofunika zoti misewu ichuluke kuti anthu azitani azitapanga ujeni azimasuka bwino bwino utakagula zokwera zawozo foinezo pomano panikagula changa inuyo masakaike yayi munthu masakaikire sinokamba foni itu yosati foni galimoto yamatala 4 mumapanga business yanji no ndaine ndimathamanga ntawoni muno ine ndi uthamanga basi uthamanga mapata anyamata uthamanga kutola 100 waya 200 kuzisonkhanisa basi kumapana anyamata ake ndife koma sati timambera munthu koma uthamanga nizo mkuziwa anyamata basi ndi mwina misewu yanji imene mukuganizira atakhala kuti ayikonza misewu yake itiyo imene muona kuti akazayikonza imeneyo izathandiza kuti congestion izachepepo misewu ine ndi ambiri yofunika kupangidwa ndi ambiri ndithu ena makamba zoti a highway mwina M1 usakhale highway mwina akatheka kudunduza uku mwina akandi roadblock ina uku zingathandiza zimene kamene tipange prioritize ma bypass mene unali wa government ukatuka uku botanic kumasaseuna ngene otani kuti awonjezere risitakukamuja magamoto line imodzi mwina azidisa magamoto awiri kapena atatu fase undo waung'ono kwambiri komanso uli ndi ma pothole unachepaso kwambiri unachepaso kwambiri iso yeru
Ayi chabwino. Sure. Mapalestina. Yeah. Ndathokoza kwambiri. Okay, ndakunyadira. Anoma utawa atawo. Kubwera. Wanoma. Audera nkhawa? Arubwera ba. Audera nkhawa? Audera nkhawa. Chabwino timalize ndi munthu wamkulu. Timalize. Inunso ndi mmodzi mwa anthu amene mapezeka pa ranki pano. Akwambiri. Timakamba nkhani ya congestion. Inu makhamu kuiona mwina mtauni munabwa mukalekale. Muli magalimoto ochepa anthu mmangodusa nthawi pang'ono mafika kumene mukupita. Koma pano kuona ngati zinthu zasintha. Titani kuti vuto limene lithane nawo. Apapa nanga si population ikhanga ikuchulukira pang'ono ndeno vuto ndoti misewu yathu ndi yaying'ono etu ndeno patapezeka zoti mwina atithandiza nkhani ya misewu yomwe mwina kuti ayionjezereko ikhale ngati imene ilili ngati wakubranda yaocha ya zikhoza kutheka kuti at least congestion ikhoza kushepa ikhoza kushepa. Kapena usati muli magalimoto ochuluka penatu. Ngani kwenikweni si ya magalimoto ngoti nanga si kansewu even mutokona uwowe M1 ndiwong'ono komano even of course magalimoto aligwe komano sioti anthu feni mwina ndiochita bwino ayi komano nkhani ndi msewu wathu ndiwong'ono nde kuonjezera nsewu I think zikozothandiza kuti nomukoza magula galimoto yanu mwezi wa mawa uno mukhale kuti akonzeratu simasaba nogula galimoto pena kumene kumene chilimbikiso chilipo koma anthu amati zinthu sizikuyenda bwinoto nkhani ya chuma mmene chikuyendera mdziko muno kuti zinthu sizikuyenda chuma apopo ndi nkhoza onama chifukwa zimatengera ndi mmene munthu ukulimbikirira planning even nsewu wetu patakhala zoti mwina paiso plan yoti akhoza kuonjezera zikhoza kuthandizanso congestion ikhoza kushepa yetu. Ayi ndathokoza kwambiri. Zina lije zina John Phiri. Mr. Phiri. Inu machoka mbali yakuti akunzuzu apapa ndimakhala chakuwedi kusangazo chakusangazo ndimachoka kusangazi daily low town ayi chabwino ndathokoza kwambiri. Timalize tumotero program yathu ya lero ya dangalanga. Tsiku la lero tinali muno munzuzu kumene timacheza ndi anthu osiyanasiyana makamaka amene akuchita ma business awo muno. Chidwi chathu kunali kufuna kumva kuti kodi congestion imene yayamba kuvuta mu mzinda wa Mzuzu nkuthana nayo motani, kapena mwina anthu chuma ali nacho akugula galimoto mosavuta, kapena mwina vuto ni misewu. Koma ngati ili misewu mwina misewu yake ndi imene ingakonzedwe kuti nkhani ya congestion ite. Ine ndi Feston Malekezo ndakonda kuti mali penepo kutsatira program ya dangalanga pompano pa Times. Mwakoma nonse.